Ижәбо ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылара хацыркын 2012 шықәсазы, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала. Аамҭақәак рнаҩс аргыларазы аԥара азоужьра ахьаанкылаз иахҟьаны, аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы аанкылан. Хышықәса аргылара шьақәхалан иахьыҟаз иахҟьаны иҟаҵазгьы ԥхасҭахеит, ахәыҷбаҳча ҿыц аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟалеит. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ацхыраара иабзоураны, ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аусурақәа рзы аԥара азоужьын, ҳазҭоу ашықәс октиабр мза инаркны аусурақәа хацыркын. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәхеит аихагылақәа зегьы рҟны. Ауадақәа рҟны ацәаакыра иахҟьаны адашьма шьҭыҵит. Уадақәак рҟны зынӡаск ихәны аҿыц ықәҵатәхеит. Ауадақәа рҟны иқәырҵараны иҟоу зхаҭабзиара ҳараку адашьма аагахоит Урыстәылантәи. Иара арԥхарра асистема аподвал аҿы, значит, иқәгылоу аусурақәа уагьы мҩаԥысуан. Зегь ҟаҵоуп, ҩ-котелк рыда. Акотелқәа ҳзыҳәо, аӡыршы имҩанызго абатареиқәа рахь, акранқәа рахь роуп. Авентилиациа система, уигьы ҟаҵоуп. Аҩбатәи аихагылаҟны ауадақәа рыҭӡамцқәа аус рыдулоуп, аҵыхәтәантәи аусурақәа мҩаԥыргоит аҽыҭӡарҭа уадақәа рҟны. Иааидкыланы аусурақәа реиҳарак хыркәшоуп. Тҟәарчал аргылара аусбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, иаанханы иҟоу аусурақәа мҩаԥыргоит иаарласны, урҭ аанызкыло Урыстәылантәи иззыԥшу аргыларатә маҭәахәқәа роуп. Амчыбжь иалагӡан урҭ аагахоит ҳәа азгәеиҭеит аусбарҭа аиҳабы. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа. Уажәтәи аамҭазы ҳараион аҟны аус зуа ахәыҷбаҳчақәа ҩба роуп. Ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә еиҭашьақәыргылан 2013 шықәсазы. Аус руеит агәыԥқәа хԥа, иааидкылан 98-ҩык ааӡамҭацәа ыҟоуп. Ари ахәыҷбаҳча аҟны иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа, еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа рыла. Тҟәарчал араион аҵара аҟәша аиҳабы лажәақәа рыла, ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча ахәыҷқәа зегьы аднакылартә алшара амам. Тҟәарчал араион иҳамоуп ахәыҷбаҳчақәа ҩба, акы ақалақь агәҭаны иҳамоуп, егьи ақыҭараҿы, ақыҭауақәа иҳамоуп. Ақалақь аҿы иҟоу ҳәарада иаԥсуа хәыҷбаҳчоуп, ақыҭараҿы иҟоу уи нас уа амилаҭ еилазаашьа иахҟьаны урыс хәыҷбаҳчоуп. Аргылара иаҿуп, абыржәы ицоит аремонт усурақәа, ишьақәдыргылоит ҵаҟа ақалақь аҟны даҽа хәыҷбаҳчак. Ну, уи ашьақәыргылара зыхҟьо, ҳәарада, изыбзоуроу ахәыҷбаҳчахь аныҟәара зҭаху рарзаҳалқәа рацәаҩуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, иҳазхаӡом ақалақь аҿы хәыҷбаҳчак. Манана Арышԥҳа лажәақәа рыла, зеиҭашьақәыргылара мҩаԥысуа ахәыҷбаҳча анеиҭашьақәыргылахалак анаҩс ахәыҷқәа еихшахоит рынхарҭа ҭыԥқәа рыла. Асмаҭ Чакаиа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.